kui juba lahti võetud, siis teeme starterile väike revisioon. Vaatame, mis seal sees on, kui must ta on seest. Võib-olla teeme ta puhtaks ja ta hakkab paremini käima. See on üks võimalus, kuidas teda võib paremini talvel käima, sest kui puksidel lõtku ei ole, kontrollime seda ja tal on kerge liikuda, siis ta vähem voolu tarbib ja kiiremini paneb autot käima. Aga selleks meil on vaja võtta aku pluss klemm maha, siis võtta maha starter, miinusklemm juba sassis. Ühesõnaga, aku lahti ühendada voolust, siis starter maha ja siis ma teen seda kõik ära ja näitan juba starteri peal, mida me siis konkreetselt vaatame ja kontrollime seal. Starter on maas. Mis ma sellega teen? Mina teen sellega see, et esiteks muidugi peab märkama, kuidas ta on koos. Siis seda ma vist lihtsalt määrin. Siin on nii, et ta ei tohi üle visata. Seda lihtsalt puhtaks määrida. Ja siit vaatame juba, kas ma teen teda lõpuks lahti või ei, sest ei tea. Väga ei taha, kui aus olla. Aga võib-olla teeme. Siin puksid. Lühidalt. Harri on, veits ta must on. Siin kuskil vastu ei ole käinud. Tõmbakas enam-vähem, see töötab, see Teeme kõik puhtaks, vaatame lõtkud ära ja paneme määriga kokku, siis võiks ilusti töötada. Lühidalt siis kasutasin VD, valged määrad. VD läks tõmbakasse ja valge määr läks planetaarkale ja tõmbakale. See, bendiksile nii-öelda. Siin kõik, mis on sees, ta liigub sinna tagasi, see kõik valge määrega tehtud. Siia määrad kuskile ei pane, paneme ainult siia veel. Siit teeme puhtaks veel ja paneme selle täis. Ja siis peaks jooksma. Muidu midagi. Teoreetiliselt võib seda veel läbi mõõta, aga ma ei viitsi lasta olla. Ta ei käi vastu kuskile ja ma loodan, et ei ole läbi. Masin on koos, seega teeme seda momendi. Praegu on külm ka. Starter hakkas paremini tööle. Ta suht erksam ketrab teda. Isegi tuli kasvu. Ta oli määrdunud ja kuiv määr, et ta takistas selle keerlemist ja seega me tegime talle paremaks. Aga